Müüri ladumine kiviliimiga. Antud videos näitame, kuidas kiviliimiga laduda mitte kandvaid vaheseinu. Selleks kasutame kiviliimi Penosil Premium Stonefix 827. Esimese blokkirea rehtimiseks ja loodimiseks kasuta müürimörti. Antud blokkitüübi vertikaalpinnaga sidumiseks on ette nähtud spetsiaalne metallprofiil. Penosil Premium Stonefix 827 on välja töötatud erinevate kivist materjalide liimimiseks. Näiteks kiviblokid, kergbetoon, betoon, poorbetoon, lubjakivi ja keraamilised tellised. Paigalda vahupüstol balloonile ning loksuta ballooni vähemalt 20 korda. Vajadusel niisuta pinnad, sest kiviliim vajab kõvenemiseks õhuniiskust. Kanna kiviliim blokkidele ühtlaste triipudena. Liimikogus sõltub blokitüübist. Müüri ladumisel lähtub blokkitootja juhenditest. Püstvuukidele on mugavam liimi kanda horisontaalasendis. Kuna tegemist on väga õhukese vuugiga ladumismeetodiga, siis on vajalik tagada tihe kontakt blokkide vahel. Paika koputamisega vähendad blokkide astmelisust. Seina ladumine kiviliimiga on lihtne, kiire, puhas ja jääb ära märgmördi tegemise etapp. Võrreldes müürimördiga saab kiviliimiga laduda sama aja jooksul rohkem blokkiridasid, kuna kiviliim kõveneb kiiresti. Sobiva temperatuuri ja niiskuse juures tekib tugev liimiühendus juba 30 minuti jooksul. Püstoli otsa puhastamiseks kasuta puhastuslappe Penosil Premium Cleaning Wipes. Tühjaks saanud balloon keera kiiresti püstolilt maha ning püstol puhasta koheselt nii väljast kui seest, kasutades spetsiaalsed puhastid Penosil Premium Foam Cleaner. Erinevate pindade ja töövahendite puhastamiseks pihusta puhastusvahendit otse tardumata kiviliimile ja lase vahendil tilkuda prügikasti. Püstoli puhastamiseks seest poolt kinnita püstol puhastusvahendi Penosil Premium Foam Cleaner balloonile. Suuna püstoli suve prügikasti ning vajuta päästikud seni, kuni väljuvas puhastusvahendit. Ainus ei ole enam kiviliimi. Tartunud kiviliim on kergesti eemaldatav näiteks pahtli labidaga.